A tutaj, to pewnie już wiecie, od 40 lat funkcjonuje Kaszubski Uniwersytet Ludowy. To miejsce tworzenia, zdobywania wiedzy, rozwijania umiejętności w szeroko rozumianej edukacji, kulturze. Tu przybywają młodsi i starsi, kobiety i mężczyźni, i miasto, i wieś, po to, aby się poznawać, po to, aby wspólnie tworzyć, aby się rozwijać. Mural jest nam potrzebny po to, aby więcej osób chciało do nas zajrzeć. Będziecie widzieli, gdzie Kaszubski Uniwersytet Ludowy się znajduje, a my serdecznie zapraszamy Was do tego, żebyście nas odwiedzili. To zawsze dobra okazja do rozmowy, wspólnego spotkania i napicia się kawy.